Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭышәымҭаҟны. Ашьапылампыл зегь асуеит. Зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара ашьапылампылтә турнир. Хорватиатәи аиндаҭлара. Борис Багателиа асамбо азы аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпионат аҟны. Аҽыбӷаҟазаразы афедерациа хада иалхра. Абарҭқәеи егьырҭ ажәабжьқәеи уахатәи ҳапрограммаҟны ҳарзааҭгылоит. Аҟәа имҩаԥысит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара ашьапылампыл асразы атурнир аартра. Уи рхы аладырхәит Чачынтәыла, Узбекистан, иара убас Урыстәыла ақалақьқәа ҩба Аԥсны иазго ашьапылампылтә командеи. Атурнир еиҿыркааит Аԥсны абиартәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны зымаха-зышьаха наӡам рыбжьара ашьапылампылтә федерациеи. Сергеи Барганџьа 49 шықәса ихыҵуеит, уи ашьапылампыл иҽазыҟаиҵоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Иарбан уадаҩрақәоу ишәызцәырнаго? Ҳшьапқәагьы ҳаихьуеит, ҳнапқәагьы ҳаихьуеит. Раԥызга ауадаҩрақәагьы ыҟоуп, аха иҳалшо ала, хәыҷык иҳалшо ала иҟаҳҵоит. Ҳгәы шьҭнахуеит. Аԥсны зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара еизго акомандаҿы ааҩык ашьапылампыласҩцәа рҽазыҟарҵоит. Урҭ рыбжьара иҟоуп аибашьра аветеранцәагьы. Акоманда азыҟаҵаҩыс дамоуп Џьамал Барцыц. Ашьапылампыласҩцәа ирҳәоит алҵшәа бзиақәа аарԥшразы инеиԥынкылан аҽазыҟаҵарақәа шаҭаху. Дара ракәзар, шықәсык ахь зныкоуп рҽаназыҟарҵогьы. Аԥхьатәи ахәмарраҿы еиԥылеит Аԥсни Узбекистани ркомандақәа. 7:2 ҳәа асасцәа риааирала ихыркәшахеит. Асасцәа ракәзар, адунеи ачемпионцәоуп. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ҳтәылаҟны шықәсык ахь ҩынтә имҩаԥыргоит. Зегь реиҵкьыс еиӷәӷәоу акомандоуп абра. Абра акәым, вообще, ԥыхьа, Советский Союз иахьыҟаз, зегь реиҵкьыс еиӷәӷәоу акоманда Узбекистани Чечнеи роуп. Ҳаԥсуа спортсменцәа ртәы ҳҳәозар, Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи еиуеиԥшым ахәмаррақәа мҩаԥыргахьеит. Адмаҷ аҟны имҩаԥысуа аиндаҭлара сынтәа иалахәуп акомандақәа хәба. Атурнир аартра иадҳәаланы аспортсменцәа ирыдныҳәалеит Аԥсны абиарҵәыреи аспорти рзы аилак ахаҭарнакцәеи Урыстәыла аинвалидцәа рхеилак аспорт аҟәша ахада Ахилл Маврофиди. Мы рады вас вновь приветствовать на абхазской земле. Как сказал Ахиллес, это уже четвёртый международный турнир «Кубок Победы», посвящённый памяти погибших ребят и девчат за своё Отечество. Для вас это самое главное участие. Ну и, конечно же, хочется в любом матче сыграть хорошо и постараться обыграть соперника. Четвёртый турнир на Кубок Победы памяти погибших защитников Республики Абхазия объявляю открытым. Не смогли уберечь их, и теперь они вечно в глазах. Ашьапылампылтә еиндаҭларақәа хыркәшахоит октиабр 27 рзы, уаҟа иагьеилкаахоит аиааира храҿа иаԥсахаз. Асира Сагариа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, асамбо азы аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион, асамбои адзиудои рзы Урыстәыла изныкымкәа ачемпион Борис Багателиа ааигәа Хорватиа имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат аҟны ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа рхаҭарнакцәа еицҿакны рыбжьыҭирала афедерациа хадас деиҭалхуп Аслан Камлиа. Уи иажәахә аҟны дырзааҭгылеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аҽыбӷаҟазараҟны иҟаз аихьӡарақәеи, насгьы зырҽеира аҭаху азҵаарақәеи. Урҭ рҟынтә иалкаан иазнеитәуп ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа рымҩаԥгара. Убри инаҷыданы Аслан Камлиа дырзааҭгылеит Аԥсны анҭыҵтәи аҽыбӷаҟазаратә еихьӡарақәа. Араион цәырырақәа ҩба, Очамчырагьы, Гәдоуҭагьы. Аамышьҭахь ачемпионатгьы мҩаԥаҳгеит. Изымҩаԥаҳгазгьы абри ауп, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит сара аҽыбӷаҟазацәа араион ахантәаҩцәа, аспорткомитет иахагылоу аҷкәынцәа. Хәыҷынӡарак аҽеидкыларақәа ҟаҵаны, пату иқәҵаны, ҳаизыӡырҩны, ҳалҵшәақәа хәыҷык ибзиахо иалагеит. Нас ари Аԥсны имҩаԥаҳго аамышьҭахьгьы, Урыстәылаҟгьы лассы-лассы ҳаҽдҳарбо ҳалагеит. Уаанӡагьы хәыҷынӡарак ҳатәара мбошәагьы уашәа хәыҷык ус рхы меиԥаргон, егьи уанаҳа, ушьҭақәа хәыҷык ушьҭа ҳаилыркаауама, егьиума, иааҳацәшәома, егьи уҳәаратәы, абри абасгьы аиҵааӡара аҽқәа рыла абас иҳамоуп. Алшарақәа хәыҷык иҟалеит, ауаа ирауеит, аҽқәа рааӡо иалагеит. Рааԥсара иалхны рызегьы рыҽқәа рыла араион аҿы инеиуа, егьи ачемпионат аҿы инеиуа, убри инамакынгьы, Урыстәылангьы ус рыҽқәа рыла инеиуа иҟалеит убас. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба иҳәеит аҽыбӷаҟазаратә федерациа аусура ахәшьара бзиа шеиҭо, аԥсуаа ҳмилаҭтә еицлабрахқәа ҩаԥхьа адгылара шрыҭахо. Хәыҷы-хәыҷла ашьаҿақәа иҟаҳҵо, ибзианы амҩа ҳшықәлазгьы иубаратәы иҟоуп. Аха уи зегьы зыбзоуроу иара акомитет абаҩрҵәыреи спорти ахеилак амацара акәӡам, рызегьы зыбзоуроу ҳазегьы ҳаидгылароуп. Ҳара ҳанеидгылалакгьы аспорт, аҽыбӷаҟазара спортгьы ԥшӡахоит, егьи рызегьы ҳаԥхьаҟа ишьҭоу амҩақәа зегьы иҿкааны иԥшӡаны ихааны иҟалоит. Ҳаиҳабырагьы ҳахәаԥшны, иҵегьы ацхыраара арҭо, уажәы иҟарҵогьы маҷӡам, аха иҵегь наҟ ҳаԥхьаҟа ацхыраарақәагьы иарҭоит, агәра згоит убри. Ааигәа иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Иури Мирошников. Иури Мирошников диит Аҟәа, даныхәыҷыз инаркны ашьапылампыл абзиабара шьҭикааит, аха ашкол даналга афизика-математикатә факультет дҭалеит, иагьиркәшеит қәҿиарала. Аҵара аниҵозгьы бзиа иибоз аспорт хкны имыжьит, ифакультет азы дықәгылон. Шықәсык азы уи акоманда далан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дачемпионхахьан. Анаҩс аҳәынҭқарратәи ақалақьтәи турнирқәа рҿы Спартаки Атолеи акомандақәа рзы дыхәмаруан. Азыҟаҵарахь диасуеит 80-тәи ашықәсқәа рзы. Иара иааӡамҭацәоуп Акопиан, Какалиа, Шамба реиԥш иҟоу еицырдыруа аԥсуа шьапылампыласыҩцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь 1993 шықәсазы иара хәыда-ԥсада арԥарацәа рзыҟаҵара далагоит. 1999 шықәсазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ иҽаԥсеитәит. Было 9 лет, я пришёл к нему на занятия, мы там и познакомились. И эта эпопея наша до сегодняшнего дня продолжалась. Мы очень тесно общались. Для нас это, если честно, огромная потеря. Мы ещё пока ещё не знаем даже, насколько, пока не осознали. Настоящий наставник. Это было действительно, кто с ним общался и кто мог что-то от него забрать и взять, научиться чему-то, тот, это был человек, от которого можно было учиться и учиться. Еиҳа ақәҿиара зауз Мирошников иазыҟаиҵоз акомандақәа иреиуоуп Нарҭ Аҟәа. Уи ахәмарыҩцәа изныкымкәа иреиӷьу ахәмарыҩцәа ҳәа ахьӡ рхырҵахьан. Акоманда ахаҭа Аԥсны ахраҿеи Аԥсны ачемпионреи рҽаԥсартәхьан. Иури Мирошников иаԥиҵаз атрадициақәа мырӡӡакәа иныҟәыргоит Геннади Ҵнариа зхадараҿы дыҟоу ашьапылампылтә клуб Нарҭ ахәмарыҩцәа. Афутболистцәа ҿарацәа ргәы далсит, избан акәзар, иара аџьабаа збахьаз, аџьабаа азыҟаҵара бзиаз дҳаман иара ахәыҷытә футбол аҿы. Нас уажәы ииааӡаз рацәоуп, иџьабаагьы рацәоуп, аха ичымазаҩ рыхҟьаны иахьа даҳцәыӡит, даара ҳгәы далоуп. Ҳазыҟаҵаҩ бзиа, ҳазыҟаҵаҩ хәыҷқәа бзиа избоз. Асҭанда Оҭарԥҳа, Роберт Ламиа, Аспорт адунеи. Ахыци ахәымпали спорт хкык аҳасабала Аԥсны ашьақәгылара иаҿуп уҳәар ауеит. Аԥсуаа рҭоурых аҟны уи иааннакыло аҭыԥ акыр ашәышықәсақәа иргәылоуп. Аҭоурых ашьаҭақәа рацәак ҳаҽрыдымцәалакәа, ахыци ахәымпали спорт хкык аҳасабала Аԥсны ашьақәгылара аԥеиԥш еилкаароуп иаҳҭаху. Баҭал Џьапуа, асахьаҭыхыҩ, аҟаза. Иара инапала иҟаиҵоит ахыци ахәымпали. Уи иадҳәалоуп амаҵамақәа зегьы аԥсуаа анкьа ишыҟарҵаҵәҟьоз инақәыршәаны. Ҩымҽхкык еидҵаны иҵлоит. Аԥсуаа анкьа ишыҟарҵалоз еиԥш, ацә ма акамбашь рдашқәа жәны аҷабга алхны ахларҵәи ақәыци еидирҷаблоит. Мҿлыхла ҳҳәозар, иаҳа излыҵуа арбан иара? Аԥсуаа излырхуаз ааҵла иалырхуан, ажа, амҷа, нас абгыӡра, нас ахларҵә. Мамзаргьы еилаԥсаны. Аилаԥсарақәа рҟны убри ашымҳаи алҳаи еилаҵаны иҟарҵон. Нас адашхәқәа ақәдырҷапуан иҵегьы, идырӷәӷәон, идырхәон, уи еиуеиԥшым амаанақәа рдыруан, азнеишьа рдыруан. Араҟа иҽҳарԥшыр ҳалшоит иахьатәи аамҭазы жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны ирку ахыци ахәымпали, аԥсуа итәи. Аиашазы, Америка ааиҭрыжьуа еиҳа амч амоуп. Баҭал Џьапуа хықәкыс ишьҭыхны имоуп ахыци ахәымпали изакәызаалак урҭ ирыдҳәалоу зегьы инапы иҵихуа ԥсуаҵас аус рыдулара. Абраҟа сахахәаԥшуа избарҭоуп, аԥықәаҿы атәыҩа амоуп, избан? Абраҵәҟьа абри ада ицо, арԥҟьага ҳәа изышьҭоу, абри иқәнаххаауа. Абри ухысцыԥхьаӡа икшоит абраҵәҟьа, абри амҿы иаԥырхагоуп цәгьала, убри азы акамбашь атәыҩа, мамзаргьы ацәа атәыҩа цәны абра иқәуҵароуп. Нас иахьчоит. Убри азоуп изаарҵо. Аԥсаҵла ибзиан ишьшьо, ишиашам ишьшьо, мамзаргьы араса махәҭақәа, абгыӡра махәҭақәа, ахларҵә махәҭақәа ирҩаны, ириашаны амцаҟны, нас абас изугоит, аҵысхәа уҭоит, ари амҿы ашыҵә ахьӡуп. Ус баша ахьӡ ҷыдақәа амоуп, абри ашыҵә ахьӡуп, ари асафыр ахьӡуп, ари ахҿа, излагәыларҵо аҵыда ҳәа иашьҭоуп, акьуп абарҭ. Амарҭқәа зегьы абас иауп. Убригьы Толик Хьациа иԥсаҭа бзиахааит, ибзоуралоуп абри зегьы шаҳдыруа, иара иматериалқәа рыла. Урыстәылантәи Аԥсныҟа зхыци зхәымпали зманы иааз Николаи Твердохлебов иҳәеит аԥсуа ихыци ихәымпали шигәаԥхаз. Ахыци ахәымпали аԥсуаа рҭоурых аҿы иааннакыло аҭыԥ даараӡа идууп. Уи ажәытәӡа аибашьрақәа рхаан инаркны, акырӡа аԥсуаа рыӡбахә зҳәақәо аҭоурыхтә нҵамҭақәа ҳԥылоит иахьа уажәраанӡагьы. Адгәыр Какоба ахыци хәымпали рыла ахысра ԥсшьарак исзаҩызоуп, еиҳарак аԥсуаа рҭоурых иахьадҳәало бзиа збоит, иҳәоит. Иарбан спорт хкызаалакгьы, нас, дасу иара бзиа изибо идыруеит. Ҳара, нас, абри аԥсуаа жәытәнатә аахыс иахьрымаз азыҳәан иара иагьбџьаруп, иагьхысга бџьаруп уи аганахьалагьы. Насгьы знык-ҩынтә абри ишьҭухыр, уалахысыр, нас агәаҳәара узыннажьуеит. Абас агьама дҳарбап, агәыбылра дҳаркып ҳәа иааҳго иҳархысуа, хәыҷы-хәыҷла иаланагалоит, иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡарагьы арацәахара иаҿуп. Баҭал Џьапуи Адгәыр Какобеи ахыци хәымпали рыла ахысра агәаҳәара змоу дхысларц аклуб аиҿкаара ргәы иҭоуп. Ари спорт хкык аҳасабала уаҩы деилнахуам, изҭаху зегь хыслар рылшоит. Амузыка, аҟазара уи ҽакуп, аха абас уаадәылҵны адәаҟны ухысуеит хәыҷыкгьы, нас иара ари ҽа ҭагылазаашьоуп, насгьы иара спортуп, уи ҳәарада уаҩы изеиӷьуп. Абри спорт хкык аҳасабала аԥсуаа рыԥсҭазаара иалаҵәаратәы иҟоума, ԥеиԥш амоума? Ԥеиԥш амоуп, иҟамларгьы уӡом уҩыза, избанзар, иаша шәасҳәап, абри ҳа ҳгербгьы уахәаԥшуазар, уаҵәҟьа Нарҭ Сасрыҟәа хыц хәымпалла дхысуеит, уҩыза агерб уаҳа аӡәгьы имамзар ҟалап. Убри мацара азыҳәангьы зегь хыслар цәгьа избоит. Ахыци хәымпалтә спорт Аԥсны анарха аиуразы ҳхыслароуп. Абас. Абас еиҿкаан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Шәахәаԥшла адырраҭара «Аспорт адунеи», абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.